Betonklotz, ruina, hotel dals Belgiers, Talsperre. Els surnoms dals indigens per jacla da Fanteun a Mustér. Al hotel privat ch'els biars enconuschan perquei mo da do. Il baghetg sez era buc grad, quel era funcziunal, aber endadens, also quei ei enzatgei special. Mellis e mellis Belgiers han passentau en cheu lur vacanzas, sur generaziuns. Cu ti vevas dudisch, astgavas ir egl exteriur. Egl exteriur era la Svizra. Ed era so stretg, schevan ellas beadas, quei era. Ja. De. Els magliavan bein. Ja, quels magliavan. Avevan bugen dultsch. Ins era pupergnaus ed ins ha muncantau da tgirar quella clientella en tuts graus. Dapi varga vegn onns es jacla da Fanteuna serraus, els Belgiers vegnan buc pli. Io hai tonta glieud che damonda nar Onsenacla. Onsenacla. Els onns sissonta datti ell'Europa ina nova tendenza, il turissem social. Ina scadin duei saver viagiar e far vacanzas. En Belgia vegn quell'idea promovida dall'Intersoc, ina sort biro da viadi che la pli gronda cassa da malsauns dalla tiara ha fundau exclusiv per ses commembers. Entras quell'Intersoc arriva els Belgiers l'emprema ga anno sissonta a Mustér el vegl Hotel Disentiserhof. Dumenico Lumberga ei da quei temps alla fin da siu studi e cuort avon vegnir president communal da Mustér. L'entschatta vevi ti dau grondas resalvas enviers quels hosps. Ins pensavi per la reputaziun dal vitg. Cunquai che era la società la pli gronda belgiesa da malsauns, Mutualité Chrétienne Social, ein adina tertgau che quei mondi per malsauns. La caussa era tut autra, quella societad ha vuliu porscher enzatgei extraordinari per lur commembers. Buca commembers malsauns, sondern glieud da giuven tochen vegl plein veta. Mustér era els onns sissonta settonta in liug dormulent. Las pendicularas datti aunc buc. Cun skis sto els hosps belgesi silla plaunca dal Hof. Tuttina plai a Mustér all'Intersoc scriva ina concurrenza per in grond hotel da sis tschien letgs. Al fundament pel turissem da Mustér cun quei tschentaus. Suenter pliras emprovas da baghegiar las pendicularas a Mustér anfl'ins finalmein ina gruppa d'investurs tudestgs per quellas. Quei mo savend che in hotel grond vegni baghegiaus. E dall'autra vart vegni ad esser stau la medema idea dalla Intersoc, mo savend che il territori da skis vegni proximamein aviarts han els fatg l'investiziun. Pia ei stau ina naschientscha dobla, communabla, senza l'in fuss l'auter probablmein buc vegnius. L'Intersoc baghegia buc sez il hotel. Igl ei impressari general Arnold Mathis da Cuera. L'impressari general ha baghegiau il baghetg per radund 21 milliuns e lu giu la garanzia ch'el sappi affittar quei duront 15 onns alla Intersoc. E zwar per fetg bunas condiziuns. L'emprim eri varga 1,3 milliuns, suenter eri 1,6 milliuns tscheins ad onn. Ina buna fitschenta. La stad 1971 stat el hotel Acla da Fontauna. Il baghetg era seis uras criticaus massiv. In Betonklotz, eine Talsperre, secapescha che quei fageva ina comparsa in tec curiosa, in baghetg quadratic amiez la val, era un nuot entuorn, e chi era bu in bijou architectonic e gnanc dubi bu, perquai che era funzional. E dall'autra vart sto ins dir, la vischnaunca da Mustér era insumma buc preparada per in tal svilup. Els vevan negina negin concept da svilup ed han apparentamein er buca giu tschentau condiziuns. Ins sto fazer quei è in tec ord quella situaziun. En quels onns, no ch'ins eran pleinas pitgiras, eri mo sche zatgi vegn, sche mo zatgi vegn. Forsa negin bijou, persuenter in baghetg funcziunal tenor stregns criteris dall'Intersoc. Las combras ein pintgas, spartanicas e sulettamein per durmir. La filosofia dall'Intersoc: els hosps duein passentar schi bia temps sco pusseivel da cuminonza. Sper la sala da miar alla gronda bar dat ina caplutta, locals per la giuventetgna ed ina scoletta pels pigns. Da cuminonza succeda l'entschatta el viadi dalla Belgia en Svizra e zvar cun in tren da notg direct da Brüssel tocca Cuera. La staziun Acla da Fanteun ei baghiada extra pels hosps dal hotel. Culs hosps che stattan diesch dis a Mustér arriva mintgamai ina part dal persunal ch'ein voluntaris. Els lavuran per cust da logi. Tgirar contacts, segidar, ver il sentiment d'esser nizeivels, è quei ei ina filosofia dall'Intersoc. Rita Andruet Tervecoren crescha si en Belgia, nu ch'ella emprend scolasta da scoletta. Cun quei ch'ella anfla buc ina plazza, vegn ella en Svizra sco voluntaria e lavura en plirs hotels dall'Intersoc. Io sun stada a Tavau, a Livigno, dapertut, aber quell'atmosfera sco el Acla vain nus mai giu sin aua. A io sei eben non diu bu de co che quei vegn che grad in quel hotel eri stau quei aschia ina cuminonza, quei era luvrers, quei era professers, quei era purs, also aber quels stevan ensemen, quels tschintschavan in cun l'auter, also ah, je, schi patratg vi da quei temps, aber je. Ell'acla survegn Rita ina plazza stabla. Duront ch'ils geniturs van cun skis ni a spass, mir'ella dals pigns. La sera cuntinueschi cun in survetsch special. La sera ne venda las 8 tocca las 10 Schuntjesdienst. Tge gliez? A pi, quei era il babyphone de pli baul. Els geniturs eran nella bar. Ell'acla era lu aunc ina band che ha fatg live music, a pi els affons eran secapescha en combra. E lu mavan nus en dus ni treis, depende cun monitrices che nus vevan, atras l'entiras alzadas dall'acla per tedlar nu ch'igl era in cazzer avon el esch dalla combra, leu era in affon. E pi sche tut era ruasseivel, jeu, ton meglier. E schiglioc stuevan nus ir alla bar e dir: In camer numer 13 vegn in kindje. En combra numer 13 ei in affon che bragia, lu mava la mumma ni il bab ensi, e lu era per nus puspei tut en uorden. Els Belgiers gaudan la natira ed ein interessai vi dalla cultura. Els spassegian per vitgs e muntognas, adina en gruppa. Els eran buc vegni tschunconta, els eran naven dall'acla tocca vi dalla gassa da Cuoz, en retscha da treis quater davos il dies da mi. Quei vegneva paterlau, quei era organisau, la glieud era cuntents ch'els stuevan buc studiar grondas, Pi eben sche nus mavan a grillar leu, quei era naven da pign tocca tatta veglia, lezzas prendevan els cun il auto dall'Intersoc ensi. A pieba, sch'els vegnevan engiu. Lu holdrio, eh? Lu vevan els buiu vin e cantava l'entir temps naven da sisum tocca giudem, also l'entir Mustér ha saviu ch'els eran lu stau a far gril. A Jacla da Fontauna, situaus gist per las pendicularas, ei cunzun populars tiels hosps che van cun skis. In onn suenter che il hotel ei en funcziun vegn la scola da skis da Mustér fundada. Grazia alla massa belgias da quei temps ina dallas grondas el Grischun. Hubert Deflorin e sia dunna Mari Ross dattan omisdus scolas belgias. In hosp che vevi bugen la cumpignia, ch'eri cumadeivels e buc pretensius. Els vegnan in da Mustér, sulvevan quando in si combra, mez allas diesch, eri dad esser el sala. Gnü partiu en al collage da skis, gnü in da gruppa, sche intuorn 15, 14, 15. Allura mava el el chalet da schurmetg civil, là eri tuot il material, skis, cazets, festa. Quei che survegnivan prendevan, eh. Scola schuldada, ha? Scola schuldada, simplamaing. Ti eras, Ja, ja, sun, ja, ja, ti prendeva simplamaing, i scrivevan cun in flet scrivevan illa grondezia, prendevan la mesira, scrivevan la grondezia dal pai, alura veva si da dir intuorn uschè muossà, ah ja, punct, quai, tanc, cioè prendas tut, zac, spit, alura mavan nus. Mari Rose de Florin fa net veld e crescha si en Belgia cun dus frars e quatter soras. Sco melis affons belgies van els fargliuns fa net velde en camps organisai dall'Intersoc. Cu ti vevas dudisch, astgavas ir a l'exteriur. A l'exteriur era la Svizra. Noi vegniva insemen Qua che era nossa valigia. Qua vegniva also plat ne quels vegnivan a scheia. Ni che ti mavas grad en tia aigna vischnaunca per els, quei eran grondas valigias mettas a scheia ensemen. Quei veva dus motivs. Per in che tuts han el tuttina, el cuntegna tut pli u meins il medem, buca in vegn cun dus, treis valigias ni cofras ad in auter alt mo cun ina. A seconda perché bu tuts vevan aschi bia valigias a casa, forse veva ina cofra ni tgei, aber i deva gie aunc buc aschia da da quei ch'eu da dir en vacanzas, allura vevan tuts alt quella sco valigia. Hosps belgias e vacanzas en Svizra, ina liunga historia d'amur ch'entscheiva avon 71 onns. Els giuvens ch'en schuachiai da ed ein vegni a forzas avon ch'els ston ir a luvrar. Perquei datti las Luchtkuren en Svizra a Melchtal. Els emprems onns astgan mo ils buobs vegnir, suenter ellas buobas. La purschida da camps en novs loghens crescha in cuntin. Mari Rose va cun sia sora Jumalina a Maloja e s'inamurescha l'emprema ga. Ella neiv. L'Ariana ed jeu vevan decidiu dad ir a Maloja l'unviern che nus saven savevan ir cun skis. Ed jeu nus vevan lu segir termess ina carta da leu a piva era quei matei quei cheu. A miu bab pli tard al magliau quei, quel magliava aunc bugen aschia, quei maletg level jeu halt era unbedingt tier nus perché ti fas, ti vives tia veta, ti sas buc quei, aber atgnamein ei quei cheu l'entschatta da co che io sun vegnida cheu. Ti stos viver, ti stos bu bu far grondas e vegn tut da sez, ne vi, quei ei schon fein. Mari Rose empren tgironza culidoia che da quellas drovi en Svizra nua ch'ins sai cun skis. Avon ch'entscheiver ina plazza el spital a Cuera fa la vacanzas ei acla da Fanteuna. Ella s'inamurescha per la secunda ga. En Mustér. Io sai bu. Io hai giu il sentiment che io sudevel cau da casa, quel era miu da casa che io hai detg ina che nus eran io era cul Ronald, cul l'emprem scolast da skis che a Mustér era il Battesta Fluria, io aveva detg, hey, io crei che io son schon stada ina ga in ina veta cau. Quei io se sentel cau aschi bein, ne ve. Io saveva lu aunc buc che io vegn la veta suenter, ne che quei era mai la seconda veta, aber na, io son schon ina von da cuolms, sezza è per mei schon. El, yeah, io se sentel jau da casa. Alla tiarza ga eis ei il Hubert del qual ella s'inamurescha. Mari Rose daventa scolasta da skis, resta a Mustér e fundescha famiglia. Egl onn 1986 prolunghescha l'Intersoc il contract cugl investur per diesch ulteriurs onns. Il hotel ei occupaus u cun famiglias, pensiunai ni cun classas da buobanaglia. Era sche Jacla da Fanteun ei empau in'insla autonoma, nua ch'el hosp ha tut quei ch'el drova, profitescha el vitg dals belgiers. Ina ga ad jamna van tuttas classas culs scolars da skis ellas ustrias a tscheina. Las fatschentas indigenas furneschan maias e bubrondas al hotel ed els belgiers fan compras el vitg. Eu pudau mai serviettas in ca. Per Alfonsina Sac e Mareli Gadolas els onns dals belgiers onns dad aur. Mareli venda resti sut da Calida, Alfonsina souvenirs. Els ein schon stai cars clients. Je, je, segir. Je, je. Al bi era qui mavan si la sera per cattavan o quellas tastas. Je. Fagevan ina l'autra. Ja, ja, mussavan, alzavan si quei, mussavan. L'auter di vevas ün per condas Vegnev in per de pli giu en stizun, quei era Ina che ti vevas els belgiers en stizun, lu eran ei adina cheu. Ad els cumpravan en, els, also jau hai halt spezialmein giu clients piuttosto els pli passai. A quels cumpravan schon en bein. Ed ei quei vegneva priu a casa all'entira famiglia. Che quei eri lu sis ni che quei era lu diesch a casa. Quei vegneva cumprau naven dal pli pign toc il pli grond. Tut la lecziun che era avon maun. Io ha schon dau da quels che scrivevan ordavon ed era schon nudau tut. Tgei grondezia a tgei che vessen bugen ad gie mirar, chi seigi en stizun cui vegn. Gl'emprem ein schon stuiu organisar in tec perquei che vegneva tschunconta sissonta affons. Allo ein schon stuiu endamen quei culs scolasts, allo ein lu gie in tec fetg stau dador, schau vegnend diesch, quindisch, lu cu quels vevan stuiu ir dador. Oh Jesus, cons artechels, plüsch, bernardinas, tgiens, stgelas, scalins cun sil num. Quei era ina furia. Gie, gie, quei era ina furia. Mintgin mirava da puder tier zatgei. Quels selegravan halt fetg e vevan ei vevan ses raps e quei eran ei schon stai e mirau ella vitrina specialmein avon cu ei mavan a spass, stiavan ei vegnir mirar. Ah, cul temps vevan nus lu organisau che quella quella classa vegni quellas e quellas uras. Quei è lu, quei è schon stau in avantatg. Ja, ja. Aber luvrava nus stuiu. La fin dals onns 90 communichescha l'Intersoc ch'ella prolungheschi buc pli il contract dal hotel. Enstagl a Mustér veglian ins ir el Valais. Ella retrospectiva sto ins dir ch'ins era puppergnaus ed ins ha munchentau da tgirar quella clientella en tuts graus. Ina gada ch'igl investur, la Immobilien Arnold Mathis ha buc fatg novas investiziuns Las pendicularas da seis uras ein ebus sestentadas da far ina purschida in tec pli attractiva. Lu han els giu l'impressiun ch'els vegnan negligi. Ei è stau ina negligientscha in tec generala da buca sestentar pli fetg per quei clientel aschi impurtont. Egl avrel 2001 es ei Acla da Fanteun illuminaus per la davosa ga. Lu es ei stau in drama senza fin. Lu ha entschiet la tragedia che nus vein aunc oz. Speronzas e trumpadas suondan ina l'autra als davos vegn onns. La vischnaunca da Mustér e l'Intersoc vulan puspei arver igl hotel Acla da Fontauna, quei igl onn 2001. Tochen lu duei il hotel, ch'ei oz en in schliet stan, vegnir renovaus per 20 milliuns francs. Il project dil hotel Acla da Fontauna a Mustér vegn sustenia dad in investor tudestg. La banca cantunala, la possessur dil hotel Acla da Fontauna Mustér ha interrut las contractivas culla Swiss Invest Construct SA. Ei vegn puspei discurriu sur dil hotel Acla da Fontauna a Mustér. Ins auda ch'ina gruppa d'investurs ch'ei bunconuschenta seigi lundervi da projectar e planisar ina surbaghegiada sigl areal dil hotel. El hotel Acla da Fontauna a Mustér ei dapli asbest da PCB che quei ch'ins veva quintau. Al hotel vegn pia pli fetg la ruina, tier object tragic. Sco president da vischnaunca accumpogna Dumeni Columberg sia donza Jacla da Fontauna. Quel daventa ina caussa dal cor. Perquei enquera el in basa privata investurs pel hotel. Ei mava secapescha per in object importantissim per Mustér. Ins curreva nua ch'ins saveva per anflar, per gudignar, per perschuader quei seigi quei sondas e dumengias a Turitg ni nua ch'i seigi l'intenziun ei mo finalmein, finalmein da dar nova veta a quei reginavel d'antruras che ha fructificau la vischnaunca schi bein. Io stau da tuttas emprovas, da tuttas historias pusseivlas e non pusseivlas. Els ons 2012 era ina gruppa cun regisch russas interessada. In commember è vegnius a mirar al baghetg, ponderau e detg, ma quei fuss forsa in casameni adattau per scolar quella gruppa privata da protecziun del president della Russia. Wladimir Putin. A Vladimir Putin. A nus vessen far quest schenghetg. A lu sun io staus tut perplex. Quei vess iu ella retrospectiva creà gronds problems alla vischnaunca da Mustér e all'entira vallada. Dapi atun vargau vegn il baghetg spazzaus tec a tec. I fa mal dad els da veser ussa ch'el vegn baghegiau giu. Els piteschan propi. Quel tschontschan ussa aunc d'ün acla. Quei è d'ün acla. Has ti giu enzatge d'ün acla? Eis el aunc leu? Eis el baghegiau? Also, sa si buca ina foti. Jeu hai tonta glieud che damonda nar ons en acla. Ons en acla. Che sto s'imaginar. I para sco sch'el capetel Acla da Fanteuna, in capetel dalla liunga historia d'amur denter la Svizra ed els hosps belgiers, mass veramein a fin. Emblidar quella clientella quei has ti buc saviu. In di culla stizun sesarva vegn ina donna che enconuscheva fetg bein e pedi ella: «Oz less jeu far da vus in plascher». Allura ella priu ina cuviarta gronda, renda ella o cheu dus maletgs e dat vi da mi e di: «Mirei, miu um ha maliau aschi bia sur Mustér». Suenter prenda el secund maletg e di: «Quels ch'jeu uss evi, da quels dudisch ch'jeu hai, quels dus ein per vus, ed jeu vegnel ad esser la davosa ga uonn en Mustér». A quei ha fatg in'impressiun si mei, in grond plascher, a tuttina zaco tgei jeu en mei tgei profund. Quei ei a casa dapi lu. Quels mir'jeu savens, mes nos affons è, lu tschontsch'ins sur dils hosps dall'Acla da Fontauna. Na, vegnan da men. Thank you.